Ech si live steet hei. Hey now. Da kucke mer, ob dat och stëmmt. Op YouTube. Ja. An den Toun, wéi ass et mam Toun? Ech si live steet hei. Ah, den Toun klappt. An et si schonn zwee Leit do. Halli hallo. De Jérôme ass nees do. Voilà. Mal mol kucken, äh, ween haut den Owend kënnt. Ob iwwerhaapt ee kënnt. An d'Katja ass schonn do. An de Fred Le Monégasque. Super. Héiert der mech? Merci, merci. Moie Fanny. Samschdes owes an Dir hutt all Är Rendez-vousen ofgesot, nëmme fir mat mär Lëtzebuergesch ze léieren. Also Respekt. Ech maache just kuerz Reklamm hei op Facebook an dono op Twitter Lëtzebuergesch léieren an dat ass falsch, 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 falsch. Lëtzebuergesch léieren at ja. Oh jo, an ech wollt Iech och d'Lektioun ablenden. Wou ass déi dann? Sou, ass méi schéin, ëmmer nëmmen dee langweilege Screen do ze kucken. Voilà, voilà. An dann och nach. Nee, dat funktionéiert net. Sou. Ja, sou funktionéiert dat. Okay. Post an dann nach op Twitter och nach eng Kéier. Ee Momentchen, ech sinn direkt do, gitt mer eng kleng Chance. Also och hei Videochat Nummer hoppla 20 Lëtzebuergesch léieren an och hei rtl an dann eis Sprooch. So. Katja shared your post. Merci. So. Do sinn ech erëm bei Iech. Also, wien ass dann alles do? Zara, gudden Owend. Bibika ass do, gudden Owend. Ismael, moien. Mariam Sokatse, moien. Amadou, Moien Michèle, Moien Batol, Moie wéi geet et Iech? Batol, Et geet, et geet he, wat soll ech vill soen. Katja, I shared your post, wéi seet een dat op Lëtzebuergesch? Ech hunn. Äh, dat ass eng gutt Fro. Däi Mail, mee dat ass jo kee Mail. Ech hunn däi, däi Posting op Facebook geshared. Mär fält elo soss näischt aneschters an. Oder gedeelt, gedeelt, jo, dat misst och goen. Nabil, hallo, ech si pénktlech. Annabelle, du bass gutt. Maja. Äh, moien Kuka. Ech hunn däi Posting op Facebook geshared. Ech mengen sou, äh, sou, sou soen déi Jonk haut, he. Mir sinn äh, kucke wat äh, déi nei Generatioun dozou seet. Ähm, Ech hat haut och nach eng Diskussioun am Zoom mat Proffen, Lëtzebuergesch Proffen, an déi hu gesot, jo am Zoom, wann ze vill Kaméidi ass, da muss de de Schüler muten, muten, da muss de op de Knäppchen drécken, fir datt en näischt méi héiert. Dat ass dat neit Lëtzebuergescht. De Puristen, deene sti lo d'Hoer zum Bierg, déi gi geckeg, Nee, dat ass kee Lëtzebuergesch. Ech weess. Moien Natalia, moie Larsoir. Ah, awer erëm 22 Leit. Moie Mohammad Aisha. Jo, wat soll ech vill soen? Et ass Ouschtervakanz an ech hunn decidéiert, datt ech awer e Videochat maachen. Ech hunn iech jo kee Mail méi geschéckt, also dee wou wëll kommen, dee kënnt an net, dann ass et awer gutt, ass net schlëmm. An där kënnt mer Sujeten eraschécken, he, der kënnt soen, hei lauschter, maach dat oder dat. Sarah schreift, Muten ass net lëtzebuergesch. Den TA freet, Hutt Dir de Pin erausfonnt? Ech weess net. Meng Tatta huet sech nach net gemellt, meng grouss Tatta. Ah, de Pin vergiess, schrecklech. Badi Hint, Moie Jérôme. Maja, an wat ech dann proposéieren, dat ass kee richtege Cours, dat ass méi esou en Atelier, Workshop, wou ech mer Saachen eraussichen, wou Dir hei Schwieregkeeten hat an da behandele mer déi nach eng Kéier. Also zwéi Aspekter, dat eent ass d'Grammaire an dat anert ass iergend e Sujet fir Vokabelen ze léieren. Maja, da weisen ech iech mol wat ech fir haut preparéiert hunn. Also dat ass dann de Cours oder Atelier vum 4. Abrëll 2020. Mäin Numm ass ëmmer nach Jérôme Lulling. Tiens. Moie, wéi geet et? Alles an der Rei? Merci, datt der nees matmaacht. Dëse Video-Chat ass fir jiddereen, dee gär Lëtzebuergesch léiert. Dat ass mir ganz egal. Dat ass jo Vakanz. Jiddereen, dee gär eis Sprooch e bësse wëll léieren oder trainéieren, dee ka roueg heihinner kommen a matmaachen am Chat, Froe stellen, mech verbesseren. Ech weess och net alles, hein. A wann en eng eng flott Quell huet, eng flott Referenz, da kann en déi och roueg uginn. Dann kucke mer dat déi nächste Kéier. Och Proffen, Enseignants, Stagiairen kënne gäre matmaachen. Haut den Owend hunn ech keen Invité. Dat ass ebe schued, mee dat ass och net schlëmm. Si mer ënnert eis. Jo, also an der Ouschtervakanz organiséieren ech all Dag en Atelier, Workshop. Workshop kléngt gutt, dat ass esou cool, e Workshop. Ech mengen am Franséischen do soen se éischter en Atelier. Wéi gesot, Grammaire oder Vocabulaire. An dat ass e gudde Programm. Jo Sarah, dat ass zum Beispill och eppes wat ee kéint maachen, d'Adjektiver. E gudde Programm, well dat ass männlech an da muss de dem Adjektiv déi richteg Endung, e N dann drunhänken. Sou, an haut, ech wollt iech emol e méiglech Sujeten weisen, méiglech, hein, des sujets possibles. Also fir d'Grammaire den Artikel, Artikel ass ëmmer komplizéiert, de Pluriel, de Genre, masculin, féminin, neutre, Katastroph. An do ginn et och net ganz vill Reegelen, dat si méi Sou Tuyauxen, Tips and Tricks, déi kënnen eventuell hëllefen. Dativ, Akkusativ, Katastroph och, eller transitiv, intransitiv Verben, mega komplizéiert. Mouvement, Position, Mouvement, Position. Dat ass och e bëssen am Engleschen, mengen ech. I go to school, I am at school an esou weider. D'Zäiten, d'Konjugaison vun de Verben, zum Beispill de Passé composé. An hei sinn déi 3 Punkte, gell? Dir kënnt roueg, wann der eng Iddi hutt, kënnt der mer déi roueg hei. Mailen oder op Facebook matdeelen, ass egal. Salut Mehdi, Lokili. A vun Thema, maja d'Aarbecht, wësst der nach wat dat ass? Aarbecht, Vakanz, Filmer, iwwer Filmer hu mer scho e puer mol geschwat, do muss ech onbedéngt eppes preparéieren. Den Dagesoflaf, Déroulement de la journée, Daily Routine, akafe goen, Shopping, de Sproochentest. Mer kënnen och de Sproochentest hei eng Kéier simuléieren, well Dir fannt deen op der Internetsäit vum Institut national des langues, e Beispill vun engem Sproochentest. Dann kënne mer dat hei zesummen trainéieren. A wéi gesot och hei 3 Themaen. Wann Der eng flott Iddi hutt, schéckt se eran. Voilà, Messieurs, Dames. Alors, Fred le Monégasque, gudden Thema, schéint, nee, gutt Thema, dat ass e gutt Thema mat zwéin T. Dat ass e gutt Thema, net gudden. E gudden Thema, ech weess net, ech misst kucken am LOD, ee Moment, ech gi kucken, wéi si Thema lematiséiert hunn. Thema, jo, et ass männlech a sächlech. Ech dat eran hei nach weisen, da gesitt der et jo och selwer. Ja, do gesitt der Thema masculin an neutre. An kann een Thema och elo mat zwéin E schreiwen. Ass dat net super? Voilà, da ginn ech zréck a mäi Videochat. An fir haut wollt ech iwwer d'Artikele schwätzen. Voilà. Deen een oder aneren ass vläicht e bësselchen enttäuscht. Artikele sinn einfach, jo, mee et geschéien awer nach immens vill Feeler. Also fir d'Grammaire wollt ech iwwer d'Artikele schwätzen a fir d'Thema wollt ech iwwer d'Aarbecht schwätzen. Dann awer och méi interaktiv, da Dir reagéiert dann. Also bei den Artikelen, do muss ech mol op, oppassen, ass et Nominativ oder Akkusativ? Ja. Doriwwer kéint ech och schonn e Cours maachen. Wat ass Nominativ, wat ass Akkusativ, wat ass Dativ? Bon. Wat elo positiv ass am Lëtzebuergeschen, den Nominativ an den Akkusativ, déi ginn d'selwecht behandelt. Do si keng extra Formen. Dat ass scho mol super. Jo, moie Madina, moie Mariam, moien Domenico, gudden Owend, ech sinn do, geet et? Ça va, merci. An hei wollt ech elo Beispiller weisen am Akkusativ, mee d'Form ass. Onbestëmmten Artikel, dat ass l'article indéfini. Ech gesinn en Auto, männlech. Ech gesinn eng Villa, weiblech. Ech gesinn en Haus, sächlech. Je vois une voiture, une maison. I see a car. I see en house. An am Pluriel, do kënnt näischt. Ech gesinn Haiser. Je vois des maisons. I see cars. I see houses. Moie Gidich. Batol schreift, Jo super, mir Artikel gär léieren. Mir léieren d'Artikele gär, ok. Also dat ass en onbestëmmten Artikel. Onbestëmmten Artikel, dann hutt der awer och de bestëmmten Artikel, l'article défini. Ech gesinn den Auto, I see the car, la voiture. Ech gesinn d'Villa, on n'entend presque pas, et héiert een e bal net. D'Villa, it's like if it's it's like a single word, d'Villa. C'est comme si c'était un un mot tout écrit ensemble, d'Villa. Ech gesinn d'Villa, ech gesinn d'Haus. An am Pluriel ass et d'selwecht wéi am weiblechen an am sächlechen, ech gesinn d'Haiser. I see the houses. Je vois les maisons. Nabil schreift, männlech ass d'selwecht wéi sächlech an weiblech ass d'selwecht wéi Pluriel. Männlech ass d'selwecht wéi sächlech hei, jo, awer weiblech ass net wéi Pluriel, hein, well am Pluriel ass näischt. An hei ass et weiblech, sächlech an Pluriel, déi d'selwecht sinn, wann dat hëlleft. Voilà, dat ass d'Theorie. Huet een eng Fro? Nee. A passt wann ech glift och op hei op den N, deen ewechfält. Net evident. Sou, also dat war elo fir den Akkusativ. Qu'est-ce que tu vois? Akkusativ, am Franséische nennt een dat och nach Complément d'objet direct. What do you see? A lo kënnt dann den Dativ, Complément d'objet indirect. An do ass dann och erëm den onbestëmmten Artikel. Ech spille mat, mat ass ëmmer mat Dativ, mat engem Hond, je joue avec un chien, I play with a dog. Ech spille mat enger Spillsaach, weiblech, also a toy, un jouet. Ech spille mat engem Kand, sächlech. An am Pluriel ass et dann ech spille mat Hënn. Also näischt. I play with dogs, je joue avec des chiens. An dat selwecht hutt der och erëm mam bestëmmten Artikel, Ech spille mat dem Hond. An do ass d'Kontraktioun méiglech. Der kënnt och soen mam Hond. Ech spille mat der Spillsaach. Avec le jouet, with the toy. Ech spille mat dem Kand an do ass och erëm d'Kontraktioun méiglech. Also d'Kontraktioun ass nëmme méiglech am männlechen an am sächlechen. An am Pluriel ass et dann ech spille mat den Hënn. Jop, Dativ. Ganz komplizéiert, seet de Fred. Jo, an Artikel ass Niveau A1, mee Wéineg Leit beherrschen dat, stellt ëmmer nees e Problem duer, muss een ëmmer erëm widderhuelen. Déi Tabell muss een iergendswéi an de Kapp kréien. Voilà, dat war elo fir d'Theorie an dann hunn ech hei d'Beruffer. Jo, mee huet ee vläicht eng Fro elo zu dem Artikel? Mer kënnen och eng Kéier domadder Exercicer maachen. Dat ass schonn zimlech impressionant. An dat ass och elo nach net alles, he, well mir hunn och nach den Article défini accentué. Ech spille mat deem schéinen Auto, mat där schéiner Spillsaach. Das net einfach. Sou, äh, a lo zum Thema dann. Also ech hunn dann e Beruff erausgesicht, well ech gouf dat hei eng Kéier gefrot. Ech weess net, ob déi Persoun och elo do ass. Wann net, ass net schlëmm. D'Mariam freet, Hutt Dir och e Genitiv? Jo, awer super rar. Et ass ee senges Liewens net méi sécher. Dann nach esou puer Ausdréck, certain expressions, mee super rar. Also de Problem ass Nominativ, Akkusativ, déi Forme muss de wëssen, an den Dativ. An Nominativ, Akkusativ ass ëmmer d'selwecht, dat ass positiv, also dat ass einfach, mee den Dativ ass definitiv anescht. Jo, an hei hunn ech elo en Exercice gemaach, do geet et ëm d'Beruffer. Hien ass, si ass, dat musst Der mer dann dohinner schreiwen, wann ech gleeft. A wéi seet een d'Villaen? Jo, richteg, Villaen ouni Trema. Den Nabil schreift, Ech hunn de Kapp wéi wéinst deem Thema. Wéinst kënnt mat Dativ. Mon ass jo gutt, dass ech dat erausgesicht hunn. Ech hu mer geduet, Artikelen, allez hop, fänke mol domadder un. Also, hei hutt der dann e puer flott Maha, Moien. Et ass net einfach, ech weess, Nabil. An da géing ech Iech bieden, mer dohinner ze schreiwen, wat fir e Beruff déi Persoun huet. Also Nummer eent. Gesitt Der, ass et, ass et grouss genuch? Nummer eent, Wat fir e Beruff? Da schreift der einfach dohinner, hien ass Nummer zwee, hien ass Nummer 3, hien ass an Nummer 4, hien ass. Ah, ech muss e bësse méi kleng man, äh, soss gesitt der de 4 net. Gesinn ech elo hei. Ah. Also. D'Katja schreift, hien ass Polizist, d'Mariam, hien ass Polizist, de Fred och, hien ass Polizist. Super. Kann ech deine? Ah, sou kann ech nach e bësse méi eriwwer maachen. Sou. D'Katja freet, Gëtt et och e Slangwuert fir Polizist, les flics op Franséisch? Jo, hien ass Flic. Soe mer och. An ech hunn Flic elo ni als pejorativ empfonnt, mee anscheinend soll een dat awer net soen. Et ass besser, du sees, hien ass Polizist an d'Fra ass dann, si ass Polizistin. Oh, d'Nicole Genini ass do. Moien Nicole, Merci, dass de kucke kënns. Den Numero zwee, wat schreift der beim zwee? Nee Sarah, hien ass Kop, dat ass falsch. Hien ass äh, Mecanicien. Ja. 3. Wat schreift der bei 3? Nee, weess kee wat dat ass? Traut der Iech net äh, et ze schreiwen? Hien ass Bäcker, richteg. Nummer 4 hat ech selwer e bësselche Problemer beim 4. Mee well do am Hannergrond News steet, mengen ech kann een nëmmen soen bei 4. Wat géing der bei 4 soen? Mhm. Ja, TPMM1, den 3 ass richteg, hien ass Bäcker. Ech weisen Iech herno déi ganz Léisung. Ech, ech schreiwe lo näischt dohin, ech weisen Iech d'Léisung herno. Mee elo beim 4, wat setzt der bei de 4? Ja, Medil, hien ass Journalist, géing ech och esou soen. Also hien ass Polizist, hien ass Mecanicien, hien ass Bäcker, hien ass Journalist. An dann déi nächst Rei, Nummer 5, 6, 7, 8. Schreift einfach Na Christa, nee, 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 nee. Medil, dat, Medi, dat hu mer net. Ech géing och soen, hien ass Journalist, Journalist an engem Büro, Journalist an engem Studio éischter, well hannendrun ass d'Schëld News. Announcer soe mer net. Nabil, den Numero 5, jo, hien ass Polizi-, hien ass Pilot, pardon. Hien ass Pilot, okay. An dann, wat schreift der beim 6? Äh, 6, Nabil schreift Schoulmeeschter. Ja. Oder hien ass Joffer. Nee, Joffer ass just fir äh, Fraen, déi äh, Schoul halen an der Primärschoul. Oho, Katja, hien ass de Jérôme. Nee. ähm, äh, wat hues dann hei? Hien ass Schoulmeeschter. Ja, kann ee soen. Hien ass Lehrer, kann een och soen. Mee ech géing normalerweis och soen, hien ass Proff oder hien ass Enseignant. A 7, do weess ech elo net genee, wat do op deem Bild ass. Hei ass emol esou eng Sprungschanz an hie fiert op de Skier. Maître d'école, dat soe mer net, hein? Also 7, wat géing Der bei 7 schreiwen? Mhm. Ja, Domenico, hien ass Schoulmeeschter fir de 6. Den Nabil, Chauffertaxi. Maache mer mol fir d'éischt dës Rei, ha, de 7 an den 8. Déi dote Rei, déi maache mer herno. Hien ass Skimoniteur. Jo, hien ass Skimoniteur. Dat ass net schlecht. Skilehrer, effektiv. Hien ass Trainer. Ech hat geschriwwen, hien ass Sportler. Moien Ibras. Beim 8, ech hu keng Anung. Also den 8, ech, ech weess net richteg, wat dat, wat dat soll sinn. Vläicht 8, wat hutt Dir do eng Iddi, wat den 8 kéint sinn? Hei ass emol e Walkie-Talkie an si hunn eng Uniform un. Hie liest d'Zeitung, hie mécht e Rapport. Skicoach, jo fir de 7, dat geet och. Ma wat maacht der fir den 8? Wat proposéiert der? Chômeur. Jo, nee Katja, et ass jo kee Chômeur, en huet jo eng Uniform un. Hien ass Fonctionnaire, hie schafft op der Gemeng. Jo, si sinn och déck, he, si sinn net dënn. Also ech mengen si sinn Fonctionnaire, schreift d'Sarah. Oh, dat ass awer net léif. Nee, ech mengen si sinn, wéi nennt een dat, Gardien, Wiechter. Si, si passen op e Gebai op. Oder vläicht Ingenieure fir eng Firma? Ass net ganz kloer. Census taker in English, ech weess net wat dat ass. Maja, an dann déi nächst Rei, kucke mer do, 9, 10, 11, 12, jo, Vigilen, esou géing ech et och soen. Den 9, dat ass jo relativ einfach. Do gesitt der en Auto an hei steet Taxi. Also 9. Ah, et kéinten och nach Kontrolleure vun Autoe sinn, jo, fir de Contrôle technique, den 8. Jo, la soir, hien ass Taxichauffer. An dann den 10. Wat schreift der bei 10? Uh, Chauffeur, nee, nee, Taxichauffer ass richteg, jo. Net Taxidriver. Jo, Sarah, Gardien hat ech och fir den 8 gesot. An den 10, wat schreift der beim 10? Wat ass dat? 10. Jo, hien ass Coiffeur. Ech froe mol, Wat ass dat éischt, wat ass dat éischt, wat Dir maacht no der Kris? What is the first thing you'll do after the crisis? C'est quoi la première chose que vous allez faire après la crise? Coiffeuse, Coiffeur, hien ass Coiffer, richteg, jo. A wat ass dat éischt, wat der maacht no der Kris? Hei beim 11, Pompist, nee, mir soen do Pompjee. An dann hu mer nach den 12. D'Sarah seet, den 9 ass den Taxichauffer Robert De Niro. Hien ass Pompjee, hien ass Coiffeur, jo. An et äntwert awer keen op d'Fro. Ah, d'Katja schreift, Ech ginn an de Restaurant. Ah, d'Medil schreift, Ech gi bei de Coiffer. Jo, an d'Madame bewonnert sech. She admires herself, elle s'admire, am Spigel, schéin. Ech menge ganz vill Leit, déi gi bei de Metzler. Ech menge ganz vill Leit, déi gi bei de Coiffer. Dat ass jo schrecklech. Ech ka meng Kap net méi ausdoen, déi, déi ass schon, déi ass fest um Kapp. Jo, an dann nach den Numero 12, wat schreift der do? Hien ass Kach. Ja, kuck, Kach, richteg. An da komme mer zum Schluss, déi lescht, 13, 14, 15, 16. Nee, hien ass keen Dänzer, Sarah, hien ass Pompjee. Jo, wat schreift der bei 13? Nabil schreift Infirmier. Jo, mee hei, dat ass eng Fra. Da soe mer Infirmière oder Krankeschwëster. Ja. Den 12 ass Dokter. Nee, dat ass keen Dokter Amadou. Dat ass eng Kasseroll. Dee kacht. That's a cook, c'est un cuisinier. Also 13 ass eng Krankeschwëster, Infirmière. Ja, si ass Infirmière, richteg. De Fred schreift, no der Quarantän ginn ech schaffen. Nee, net Kacher, Kach. Si ass Infirmière, richteg, jo. Hatt ass Dokter, jo, mee well, also well et déi Kap do unhuet. Normalerweis en Dokter huet keng Kap un. Also ech géing éischter soen Nurse, Krankeschwëster, Infirmière. An dann den Numero 14, wat fir e Beruff huet si? 14 Amadou schreift Sekretärin. TA schreift Krankeschwëster, Sekretär, Bréifdréier, Chercheur. Interessant, jo. Also Sekretärin, d'Sarah schreift ech gi schaffen. Ech hat hei eventuell getippt op Informatikerin, hein, och méiglech. Informatikerin. De 15, do huet elo hei ee geschriwwen, wier Bréifdréier. Ech hätt, jo, Receptionnistin geet och. Bréifdréier, also dat ass eng Kamera an dat ass eng Kamera an dat ass eng Agenda, pardon, an dat ass e Walkman. Also ech mengen, datt dat entweder e Journalist ass, mee mir hate schonn e Journalist, dat ass vläicht en Tourist. Assistentin fir de 14, jo. En Tourist ass och méiglech. An de 16, dat kéint eng Fra sinn, ech géing soen, et wier eng Fra, se huet e bësse méi laang Hoer. An da kéint et e Chercheur sinn, Chercheur oder Wëssenschaftlerin oder vläicht eng Doktesch. Jo, de Fred seet och Tourist, Amadou seet e Bréifdréier, jo, mee e Bréifdréier huet awer keng Kamera, dat mécht kee Sënn. E Kameramann, jo, dat wier och méiglech. Voilà, dat sinn eis 16 Beruffer. Dat ass sinn Fotoen, déi hunn ech vu Mystery Sea, ISL Collective. Ech weisen iech nach de Link, kënnt der selwer spillen doheem. An dann hei ass d'Léisung. Maan ech bësse méi hei erëm op d'Säit, dass der dat ganz gesitt. Also ech liesen iech et eng Kéier vir. Hien ass Polizist, hien ass Mecanicien oder Mechaniker, hien ass Bäcker, de 4, hien ass Journalist, de 5, hien ass Pilot, 6, hien ass Proff oder Enseignant, Enseignant ass och ëmmer gutt. Si si Sportler oder Dir hat geschriwwen Ski. Coach oder Ski, wat hat der, Moniteur an esou weider. Si sinn Ingenieur oder Gardien oder Wiechter, mir soen och Wiechter, Nuetswiechter, dat si kontrolléieren nuets, datt kee klaue kënnt. Hien ass Taxichauffer, hei kann een och nach en s dobäi maachen, hien ass Taxischauffer oder Taxichauffer. Hien ass Coiffer, hien ass Pompjee. Hien ass Kach, si ass Krankeschwëster, si ass Sekretärin, Informatikerin oder Receptionnistin. Beim 15 hat ech geschriwwen, hien ass Reporter, Tourist oder Kameramann. Vill Méiglechkeeten. An de 6, si ass Doktesch oder effektiv kéint een och soen Wëssenschaftlerin. Si ass Wëssenschaftlerin. Dat war mäi klengen Exercice. Fir Vokabelen ze trainéieren. An dann hunn ech Iech hei, dat ass de Link fir d'Biller. Dat ass awer op Englesch, hein? Mir schécken Iech en awer. Wann der wëllt kucke goen, bei ISL Collective, do fannt der schrecklech Dausende vun Exercicer fir all d'Sproochen. Ech mengen awer net fir d'Lëtzebuergescht, ass och egal. An déi sinn all gratis. An dann hutt der hei d'WDL-Broschür ëmmer erëm, déi ass och gratis fir d'Artikelen ze kontrolléieren. Kënnt der och do drops klicken. Oh jo, an ech hunn nach eng Learning Apps op menger Säit exercice.lu. Déi kann ech iech tatsächlech och weisen, déi ass flott. Wat kënnt dono? Ah, allgemeng Froe, jo. Learning Apps, da weisen ech iech déi. Wou hunn ech déi higesat? Beruffer. Maache mer déi hei schéi grouss. Voilà. An dat ass en Exercice, deen huet d'Tessy gemaach. Merci Tessy. Ech mengen d'Tessy ass net do. Also d'Tessy mécht ganz gutt Exercicer an ech setzen déi dann och op exercice.lu. An da musst der hei den Text kombinéieren. Also zum Beispill dat hei. Déi do, nee dat ass falsch. Déi do Foto. Wat ass dat? Jo, jo, dat ass e Bréifdréier an am Weiblechen ass et Bréifdréiesch. Da braucht der also just, wann der den Exercice wëllt trainéieren, huelt der Bréifdréier an da setzt der dat hei esou am Ufank. Et sinn e bëssen, oh, et ass e bësse vill, et sinn e bësse vill Beispiller, et ass bal néierens méi Plaz. Sou, wou ass dann de Bréifdréier? Sou, hei ass de Bréif. Nee, net Garçon. Da komm scho mäi Jong. Bréifdréier. Sou, an dann da verschwënnt deen. Voilà, elo hu mer e bësse méi Plaz. An Dokter, deen ass hei. A wat hu mer nach? Coiffeuse, déi ass hei. Schoulmeeschter oder Léierin, déi sinn hei. Dat do, dat ass da blalalala, wou ass deen? Bäcker, Bäckesch. An dat ass de Kach, Kächin am Weiblechen. Den Daachdecker, d'Daachdeckerin. De Riichter, d'Riichterin. Detektiv, Detektivin. Déierendokter, Déierendoktesch, Garçon, Serveuse a Metzler, Metzlesch. Voilà, tiptop, alles richteg, hunn ech deen Exercice gemaach. Jo, wéi gesot, dee kënnt der och online spillen an trainéieren. Batolassari schreiwen, Merci Tessy. Also där fannt dat op exercice.lu. Ech hunn de Link jo och hei lénks higeschriwwen, exercice.lu, Beruffer. An da ginn ech erëm zeréck bei mäin nächst Thema. Wat ass dat? Ah, dat sinn elo Froen fir Iech. Da sinn ech emol gespaant, wat der mer hei tippt. Also d'Fro Nummer eent. Wat fir e Beruff hues du? Voilà. Wat fir e Beruff hues du? An ech ginn Iech och direkt äh, d'Fro Nummer zwee. Do. Wou schaffs du? Ja, den äh, e bësse vill Plaz dozwëschen. Kënnt der zesumme gesinn, ja, wat fir Beruff hues du? Äh, wie schreift hei eppes? Ähm, Merci fir alles Medi. Gär geschitt. Gär geschitt. Wierklech. Ass kee Problem. Maja, also Sarah seet ech si Wëssenschaftlerin. Domenico, ech si Buschauffer. Batol, ech si Joffer, Joffer, also Schoulmeeschterin. Oder Schoulmeeschtesch, wéi seet een dofir? Jo, Enseignante, Proff fir déi kleng Kanner. Natalia, Ech si Comptabel. Den Nabil, De Moment alles Chômage. Amadou, Ech si Jurist. Sarah, Ech si Wëssenschaftlerin fir eng Firma. Fred, Le Monégasque, Ech sinn Informatiker zu Waasserbëlleg. Larsoir, Ech schaffe bei engem Zänndokter. Badi, Ech sinn Hausfra. Den Domenico, Jo, dat ass d'Fro Nummer zwee, Wou schaffs du? Ech schaffen zu Jonglënster. Natalia, Ech schaffen op engem Büro. Jo. D'Katja schreift, Ech si selbststänneg Geschäftsführerin. Ass dat richteg? Ech si selbststänneg kanns de soen, jo. Mee Geschäftsführerin, dat mengen ech, soe mer, soe mer net, dat ass e bëssen däitsch. Ech si Cheffe vu mengem Betrib oder ech sinn Direktesch vu menger Firma, vu menger Boîte. Do muss een dann ëmmer ënnerscheeden, wat fir eng Zort vu Boîte ass et an esou weider. Also ech si selbststänneg, Freelance, Hamburg 10.000, super iech ze gesinn, ech hu scho sou vill Bicher vun iech kaf. Merci. Also ech hunn zwou Ferrarien an eng Lamborghini mat de Bicher bezuelt. Dat ass e Witz, mee merci trotzdeem. Blablablablablablablablabla Michèle, ech si pensionéiert, mee ech war fréier Physiotherapeut. Physiotherapeut oder als Fra Physiotherapeutin? Ech hu scho vill Bicher fir de Club Polyglot kaf. Merci. Merci fir d'Ënnerstëtzung, éierlech, merci. Independent Director, seet d'Katja. Ja, dat kléngt gutt. Onofhängegen, selbststännegen Direkter. Jo, firwat net? Kléngt gutt. Kuka, ech schaffen op engem Büro. Sarah, an der Stad. An d'Berthold schreift, Awer elo geet kee schaffe wéinst dem Corona. Mariam, Ech schaffen doheem. Jo, am Moment ass eng Katastroph. Wéi laang, ech weess et net. An der Rei, da ginn ech déi nächst Froe, weisen ech Iech déi, déi och mat der Aarbecht zesummenhänken. Fro Nummer 3, Wéi fiers du schaffen? An d'Fro Nummer 4, Zënter wéini schaffs du do? D'Katja schreift, Zënter 3 Woche sinn ech Stay at home Mamm. Ech si Mamm doheem. Hëllef doheem, Mamm doheem. Dann ass däi Kand bestëmmt frou, datt et dech elo all Dag doheem fir sech ganz eleng huet. Godig, ech fuere mam Bus schaffen. De Fred, ech fuere mam Auto op d'Aarbecht. Nabil, ech ginn zu Fouss schaffen. Jo, soss nach eppes? Der kënnt och déi aner Fro scho beäntweren, hä? Zënter wéini schaffs du do? Zënter wéini, since when, depuis quand? Mariam, Ech fueren net, ech bleiwen doheem. Domenico, Ech fueren ëmmer mam Auto schaffen oder op d'Aarbecht. Kuka, Ech fuere mam Bus. Nabil, Säit 5 Joer. Jo, der kënnt soe säit oder zënter, hein, dat ass dat selwecht. Säit 5 Joer ass dat selwecht wéi zënter. Mee säit mat engem klengen s, mat engem groussen S, dann ass et eng Säit, dat ass la page d'un livre, a page. Jo, ma Amadou, ech fuere mam Zuch a mam Bus. Katja, Excellent. Ech hunn 10 Meter fir schaffen ze goen. Vum Schlofzëmmer an de Büro doheem. Félicitatioun. Dat ass och ganz gutt fir d'Ëmwelt. Clever. Lalalala, wat hu mer nach? Domenico, Ech schaffen als Buschauffer zënter bal zwee Joer. Zara, Ech schaffen och doheem. Elo sinn ech Kach an der Kichen. Ech kachen ëmmer. Bartol, An de Fred, dee schreift, Ech schaffen zënter 3 Joer do. An d'Sarah geet och zu Fouss schaffen. Tiptop. An dann Fro Nummer 5, dat ass d'Auerzäit. Wéini fänks du u mat schaffen? Dat ass d'Verb ufänken, commencer. An d'Fro Nummer 6, dat ass Bis wéivill Auer schaffs du? Lars Soir, ech gi mam Auto schaffen. Bartol, ech maachen de Geck. Okay. Zënter 6 Joer schafft d'Sarah an der Stad. Mhm. Jo, an d'Fro Nummer 5, Wat schreift der mer do? Wéini fänks du u mat schaffen? Bis wéivill Auer schaffs du oder wéini häls du op mat schaffen? Sarah, Äh, nee, dat ass nach bei de 6 Joer. Katja schreift, Um 5 Auer moies. 5 Auer moies, sou fréi! Natalia, Um 8 Auer moies, okay. Lassois schreift, Ech schaffe vun 8 bis 5 Auer. Vun 8 bis 5 Auer. Natalia, Moies, jo. Nabil, Vu méindes bis freides, du lundi au vendredi. Mee hei ass net, wat fir en Dag oder wat fir Deeg schaffs du. Hei ass um wéi vill Auer, d'Auerzäit. Fred Lemonnier-Gasque, Ech hunn zënter 10 Joer ugefaange mat schaffen. Kuka, Ech fänken un um hallwer 9 moies. Bartol, Ech fänken um 10 Auer un. Jo. Soss nach eppes? Nee. Mat der Auerzäit. Jo, vill vun eis sinn am Moment am Chômage technique. Ech sinn eigentlech net am Chômage technique, also den Enseignement funktionéiert nach ëmmer, mee et ass eben Schoul doheem heescht dat, et gëtt och esou eng Internetsäit. Mä bon, hei ass elo méi einfach fir ze chatten. Ass elo keen offizielle Cours. Fred Le Monégasque, ech muss fort, bis muer. Vill Spaass am Kino, he? Mariam, ech fänken um 8 Auer u mat schaffen. TPMM, ech schaffen all Dag vun 8 Auer bis hallwer 5. Respekt, ass net einfach. Ok, hunn ech nach eng Fro? Ah, d'Fro Nummer 7, interessant. Wéi laang gees du nach schaffen? Wéi laang gees du nach schaffen? Dat heescht, wéini kriss du d'Pensioun? A wéi vill Joer kriss du d'Pensioun? Nabil, Ech schaffe vun 8 Auer moies bis hallwer 5 nomëttes. Ah, d'selwecht wéi TPMM. Bartol seet, Schoul doheem, dat ass ganz gutt. Sarah, Um 7 Auer. Larsoir seet, Ech schaffen net mëttwochs. Bartol, An, an dir, net an iech, an dir. Jo, also ech schaffen normalerweis vun 12 bis 9, awer net all Dag. Ech schaffen net moies, ech schaffen dann vu mëttes bis owes spéit. Jo, Fro Nummer 7, wëll keen do äntweren? Wëll kee soen, wéini en an d'Pensioun geet? Also hei zu Lëtzebuerg, do ginn et verschidde Méiglechkeeten, mee ech mengen, bei der Gemeng, do kann een ab 57 goen. Ab 57 Joer. Mee dat ännert och ëmmer nees, hein. Mee wann een éischter geet, da kritt een och manner Pensioun. So if you stop working early, you get less pension. Si vous arrêtez tôt, vous recevez moins de retraite. Domenico, Oh Mamm, ech muss nach 30 Joer schaffe goen. Vill Spaass Domenico. Sarah, Vu 7 bis 5 Auer. Nabil, Ech weess dat net. Katja, Ech muss nach 30 Joer schaffe goen. Katja, wéi al bass du? 25? Nach 30 Joer? Respekt. Batol, Firwat sidd Dir net mäi Proff? Mä ech si jo elo hei. Mä ech si kee Proff, ech sinn, ech sinn e Klon, e Coach, e Coach ass vläicht besser. Jo, 55 Joer, et sinn och Leit, déi kënne scho mat 55 Joer an d'Pensioun goen. Ech mengen de Maximum ass 65. No 65 ass Schluss. No 65 Joer ass Schluss. Mee dat hänkt dovunner of. Meng Grousstatta zum Beispill, déi ass Politikerin, déi, déi ass nach mat 84 Joer schaffe gaang. Wann si gäre geet, he. Ech ginn net bis 84 Joer schaffen. Nee, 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 nee. Wann ech iwwerhaapt nach eng Kéier däerf schaffe goen, ech weess jo elo net, wéi dat mat där Kris do weidergeet. Maja, dat do ass jo awer gutt gaangen, hutt jo flott op d'Froe geäntwert. Ech hu se e bëssen esou mëndlech verbessert. Ech hoffen, Dir hutt dat verstan. An dann ass scho bal erëm Schluss, he? Wichteg Linken am Internet fir Lëtzebuergesch ze trainéieren, bonjour.lu, bonjour.lu/mp3, do kritt der déi Broschür, exercice.lu, de Quizlet, lod.lu, de lëtzebuergesche Wikipedia. Hei si meng Kontaktadressen, Luxdico, Facebook, Twitter, Youtube, ech sinn iwwerall. An wat hunn ech nach? Jo, si mer scho bal beim Schluss. Hutt Dir vläicht nach eng Fro fir de Cours? D'Katja schreift, jo. D'Katja huet 25 Joer. Respekt. Mariam seet, ech muss nach 20 Joer schaffe goen. Batol seet, jiddereen ass jonk hei. Dat ass d'Formation des adultes, hä? Et sinn eigentlech nëmmen Erwuessener hei. Wat wollt ech dann elo nach soen? Jo, ah, hutt Dir eng Fro vläicht? Hutt Dir nach vläit eng Fro? Nee? Hunn ech Iech och alles gewisen? Ah, Der kënnt natierlech och ëmmer bei rtl kucke goen, hä? D'Nouvellen. Voilà, et ass ëmmer nach eng Katastroph. 2729 confirméiert Fäll zu Lëtzebuerg an d'Zuel vun den Doudesaffer bleift bei 31. An hei steet, dass scho 60.000 Mënschen um Coronavirus gestuerwe sinn. Ja, net einfach. Also kënnt dat ëmmer, also rtl.lu, ech ginn all Dag kucken an si haten och elo déi lescht Deeg Millioune Visiteuren, dat sinn dann laut Leit déi ëmmer erëm klicke ginn. Dat ass wierklech den Nummer eent hei zu Lëtzebuerg mat Ofstand. An ah, dat hei war och eng flott Säit, déi wollt ech Iech nach weisen, e bësse fir ze laachen oder well et traureg ass. Äh, Bibica, 41 Joer. Ech hunn net gefrot, wéi al dass der sidd, ha, mee ok, wann s du dat sees. D'Katja seet, Mäi Meedchen huet 7 Joer an hatt lauschtert och. Katja, wéi heescht dann däi Meedchen? Da schécken ech em e schéine Bonjour. A wat wollt ech elo weisen? Ah, dat hei. Dat hat ech an der englescher Zeitung The Sun gesinn. An si schwätzen do vu Covidiots, Covidioten. Also dat si Leit, déi awer nach erausginn an hinnen ass hinnen ass dat ganz egal, ob si Leit ustiechen oder net. Also dat ass ganz cool. D'Katja seet d'Emma. Moien Emma, du hues eng ganz léif Mamm an hëllef hir fir Lëtzebuergesch ze léieren. Ok Emma? Merci. An bleif schéi brav doheem. Ech weess, ass net einfach. Jo, dat ass d'Emma. An dann TPMM1 freet mech, Spills du nach ëmmer Keyboard? Ech ka just ganz e bëssen trainéieren, jo, heiansdo e Lidd. Mee et ass schwéier, ganz schwéier. Jo, do sinn nach Leit, déi ginn nach dobaussen trainéieren, kee Problem. Si maache Sport dobaussen, zanter, jo, voilà, ganz no beienaner, kee Social Distancing. Jo, an d'Polizisten, déi reege sech op, hä, wat soll dat do? Also dat ass The Sun an England ginn ech och heiansdo kucken. Do sinn nach vill Leit déi sech net un de Lockdown halen. Lockdown heescht dat am Engleschen. Ech hunn dat Wuert och net kannt. Lockdown. Gär geschitt Katja. Sarah schreift, Du bass och Wëssenschaftler. Oh, vergiess dat. Du hues en Doktorat, jo, vergiess et. Batol schreift, Mir wëllen d'Lektioun Säite 56 an 58 fir d'Adjektiver, A22, wann ech gleeft. Okay. Schreiwe mer et op. Hamburg, Ech muss nach 9 Joer schaffe goen. 9 Joer. D'Biljana ass do. Moie Biljana. Mee de Cours ass bal fäerdeg, he? Wollt ech iech soss nach eppes weisen? Meng Villa. Voilà, hei ass meng Villa. Jo, also dat ass elo mäi Salon, hein, do spillen ech heiansdo Pool mat de Bekannten an do ass d'Schwämm. Jo, hei, hei, hei wunnen ech. Hei uewen do, dat ass dat Zëmmer, hein, do sëtzen ech elo hannert dem Computer. Dat ass ganz schéin hei. Jo, mir sëtzen schéi roueg bei mir, et ass gutt waarm. Eng flott Vue. Ech si ganz zefridde mat mengem Haus. Hei ass d'Entrée. Dat ass de Pool. Do spille mer dann heiansdo an da schwamme mer e bëssen. Also wonnerbar. Voilà, an de, de Kicker an den Dësch, bëssen. D'Noperen, déi sinn e bëssen no, hè, mee okay. Voilà, dat ass en einfacht, dat ass meng, meng, meng Villa. Dat ass en einfacht Haus. Okay. So, äh, klenge Witz. An dann äh, erëm raus. Ja, also merci, datt der sou gutt äh, matgemaach hutt. Dir fannt mäi Videochat op YouTube slash luxdico slash videos. An ech sinn all Dag äh, elo äh, fir Äerch hei um 8 Auer normalerweis. Méindes, Dënschdes, Mëttwochs, Donneschdes, Freides, Samschdes, Sonndes, ëmmer Atelier, Workshop. Voilà, wat schreift der dann nach hei? E schéine Sonndeg, merci gläichfalls. D'Statistike, Sarah, d'Statistike soe mer, déi sinn traureg. Gudden Owend, schlof gutt, villmools Merci fir de Cours a bis muer. Ok. D'Katja schreift, D'Emma seet, datt däin Haus ganz flott ass. Mir gefält et och. Mee Katja, du muss dem Emma erklären, dass dat Showbusiness ass. Showbusiness, dat ass eng Illusioun. Ok? Eng Illusioun. An dann Natalia schreift, Merci Äddi. Fanny, Merci Äddi. Gär geschitt Bartol. 200 Meter vum Strand, Esch-sur-Sûre. Dat ass och verbueden, op de Strand ze goen, op Esch-Sauer. Dat ass alles verbueden, mir mussen doheem bleiwen. Ismael schreift, Merci, gär geschitt. Jo, hunn ech soss nach? Jo, also dann bis muer. Bleift doheem. Schéinen Owend, schéin Ouschtervakanz trotzdeem an dann hoffentlech bis moar. Ok Äddi, au revoir.